Tsis pom koj ib hnub no lawm es koj mus dab tsi na? Niam, twb yog Qav Ntsuab tuaj ntawm no, Qav Ntsuab wb mus saib Maiv Nyiaj lawm xwb os. Neb mus saib hluas nkauj lawm los? Niam, yog mas, Qav Ntsuab tuaj wb mus tham hluas nkauj no, tab sis wb mus txog tom kev ces lawv hu xov tooj tuaj rau Qav Ntsuab tias Qav Ntsuab cov nyuj dim no ces Qav Ntsuab mus saib nyuj lawm ces kuv ib leeg mus xwb os. Koj mus hluas nkauj khoom khoom nrog koj nyob cas koj ho mus ib hnub no na? Twb tsis yog niam, kuv mus txog ces lawv tab tom muab Maiv Nyiaj liam ua tub sab ces kuv tseem mus mloog lawv tham lawm xwb os. Yog ua li cas es lawv ho liam Maiv Nyiaj ua tub sab thiab na? Paj Nra na, twb khi Maiv Nyiaj, Paj Nra liam hais tias Maiv Nyiaj nyiag Paj Nra niam cov nyiaj no, kuv tseem mus mloog lawv tham lawm xwb os. Es Maiv Nyiaj qhia ntawd rau koj los cas koj ho paub na? Niam, twb tsis yog Maiv Nyiaj hais rau kuv, Paj Nra niam hais rau kuv xwb. Kuv twb los tsev lawm tab sis kuv xav hais tias tsam ces yog Paj Nra thiab Nkauj Kiab nkawd liam txiv rau Maiv Nyiaj xwb no es kuv rov qab mus mloog es hnov nkawd hais hais tias yog nkawd no xwb. Es nkawd sib tham hais tias yog nkawd nyiag xwb no los? Ntuj niam, ob niag tham mas ob niag nim luag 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 hais tias nkawd muab Maiv Nyiaj liam ua tub sab li ntawd lawm ces kuv yuav tsis tham Maiv Nyiaj lawm, tej zaum ntshe kuv muab Maiv Nyiaj tso tseg no. Es nkawd hais tias yog nkawd nyiag xwb no? Yog mas niam, Paj Nra thiab nkawd liam rau Maiv Nyiaj, kom Maiv Nyiaj niam ntxawm thiab txiv ntxawm muab Maiv Nyiaj thiab mus kom kuv txhob tau mus tham lawm no. Me tub, ntshe lawv tsis nyiam koj lawv thiaj hais li ntawd xwb os. Niam, Paj Nra thiab Nkauj Kiab nkawd ces thab li thab kuv, khawm li khawm kuv xwb, kuv twb tsis nyiam nkawd li, kuv thiaj li ua li ntawd rau nkawd mas. Es nkawd tham li ntawd rau koj hnov ces koj cia li los tsev lawm xwb? Niam, nkawd yeej tham rau kuv hnov, kuv twb muab nkawd cem kiag lawm, ces nkawd txawm ua txuj los muab kuv dai dai khawm khawm thiab kuv npau taws kuv twb muab nkawd thawb kiag kuv thiaj khiav los tsev lawm. Me tub, kav liam mas, koj muab nkawd thawb ntawd tsam ib pliag raug qhov twg ces lawv hais tuaj ces yuav muaj teeb meem os. Niam, koj tsis paub xwb os, ob tug ntawd ntxim ntxim ntxub, tab muab kuv dai, tab hais tias kuv yog nkawd tus hlub no xwb. Ua yuav ob niag ntxhais ntawd na, hluas npaum li ntawd na, cas muaj lub tswv yim npaum li ntawd tiag na? Tsis mas niam, ob niag ntxhais ntawd ces muaj muaj tswv yim xwb os. Ob niag ntxhais tseem tham li ntawd koj tseem mloog koj thiaj tsis tau los tsev xwb los? Niam, twb tsis yog, ob niag ntawd kuv npau taws rau ob niag mus ces kuv twb mus nyob pem hauv ntej hem ua nws ob niag mas poob plig tag li os. Me tub, txhob mus hem lawv li ntawd ho, ib me ntsis lawv poob plig ne. Tsis niam, kuv rho pob av thiab tog ntoo txawb ua nws ob niag mas ntshai tsis ntshai mas quaj mas ntshai tsheej plhaw tsheej plhaw rau no xwb. Me tub, txhob mus hem lawv li koj ho, ib ntsis lawv pom koj ces lawv ua plaub tuaj rau wb ntag ho. Niam, twb tsis pom, kuv twb nkaum zoo zoo, kuv twb nkaum ntawm tsob thuv, ob niag twb tsis pom. Me tub, kuv ntshai tsam nkawd pom, nkawd mus qhia nkawd niam nkawd txiv ces nkawd niam nkawd txiv ua plaub tuaj rau wb xwb os. Ntawd khav khav thiab txaus txaus ntxuav, tseem liam txiv rau Maiv Nyiaj thiab kuv npau taws kuv thiaj li mus hem seb nkawd yuav tawv npaum li cas na. Koj tsis xav hais tias koj muab nkawd hem li ntawd tsam nkawd ntshai ntshai na? Tsis niam, ob niag ntawd ces quaj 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 thov Maiv Nyiaj niam Maiv Nyiaj txiv hais tias tej nyiaj ntawd ces yog Paj Nra nyiag coj mus tso Maiv Nyiaj lub hnab xwb, thov Maiv Nyiaj niam thiab Maiv Nyiaj txiv kom txhob los hem nkawd lawm no. Es koj muab nkawd hem nkawd ntshai dhau ces nkawd thiaj hais li ntawd puas yog? Tsis niam, ntshe ob niag ua txhaum ntawd ob niag xav tias ntshe yog Maiv Nyiaj niam thiab Maiv Nyiaj txiv ua dab los hem nkawd no, nkawd mas ntshai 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 quaj tua tsi kiag li. Txawm nkawd hais li ntawd ces yus twb paub ces kav liam los pob, es txhob muab nkawd hem, tsam ib ntsis ces lawv plaub tuaj rau koj na. Nkawd niam pom kuv li niam, nkawd ces quaj xam lees rau rau no los twb tsis pom kuv li. Ob niag khiav ces xa quaj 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 ntsej muag tsw quav tag li. Ua li cas nkawd yuav muaj lub siab phem tag npaum rau tus me hlob na? Xyov ua cas nkawd yuav muaj lub siab phem thiab lim tag npaum ntawd rau Maiv Nyiaj li os niam. Kuv mus txog kuv nug Maiv Nyiaj niam ntxawm hais tias Maiv Nyiaj mus dab tsi lawm no, Maiv Nyiaj niam ntxawm hais tias Maiv Nyiaj ua quaj tom tsev loj no xwb. Me tub, nkawd dag li ntawd tsam ib ntsis ces Maiv Nyiaj tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsis hlub Maiv Nyiaj lawm ne. Niam, nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsis ntseeg lawm es, nws niam ntxawm thiab txiv ntxawm ces twb cem cem nws kiag lawm. Me tub, kav liam mas, tsuas tsis yog nws nyiag xwb mas, yog tias nws yog nws nyiag ces kuv tsis pub koj tham nws lawm. Niam, ob niag ntawd taug kev los ces ob niag ces yeej tham rawv qhov Maiv Nyiaj ua tub sab ntawd xwb es kuv thiaj li hem nkawd. Yog hais tias nkawd nyiag xwb ces kav liam, yog hais tias tus me ntxhais nyiag tiag ces kuv tsis pub koj yuav thiab kuv tsis pub koj tham na. Peb tsis nyiam cov neeg tub sab coj lub siab phem phem li ntawd na. Niam, twb tsis yog Maiv Nyiaj nyiag, yog Paj Nra thiab Nkauj Kiab nkawd nyiag, nkawd liam rau Maiv Nyiaj xwb. Yog hais tias yog ob niag ntawd nyiag tiag ces kav liam nkawd, yog hais tias tus me ntxhais nyiag tiag ces kuv tsis pub koj tham mog, kuv kom koj cia li tsum kiag xwb os. Txawm yog ob niag siab phem li ntawd rau Maiv Nyiaj, kuv hnov ob niag tham kuv thiaj li hem ob niag los mas niam. Ua dab tsi yuav tsum saib tom ntej tom qab, tsam ib pliag nkawd pom koj ces nkawd yuav kom koj hu nkawd plig os. Niam, ob niag ntawd yuav ua cas pom kuv na? Kuv hais tias ob niag ces ntshai ntshai os, khiav ces ntsej muag tshuab quav tshuab quav lawm xwb. Kav liam los mas, yog tias koj nyiam li Maiv Nyiaj tiag ces puas chawj hnub puav koj twb mus coj nws los nrog wb nyob. Txawm yog mas niam, ob niag liam liam li ntawd, kuv thiaj li soj qab tias seb ob niag tham li cas na, ob niag ho tham tham txog Maiv Nyiaj hais tias yog ob niag ua no ces kuv thiaj muab ob niag hem ces ob niag ces ntshai ntshai, qhia qhia ob niag lub qe, ob niag ua ntawd xwb niam. Ob tug me ntxhais no na, ntshe tus me hlob ua tsis haum nkawd siab a, ua cas nkawd muaj lub siab phem liam txim li no thiab. Tsis niam, ob niag ntawd tab tom kuv khawm ua li ntawd rau kuv, kuv tsis nyiam ob niag, kuv nyiam Maiv Nyiaj xwb. Tsis ob niag ib khib ob niag thiaj li ua li ntawd rau Maiv Nyiaj. Me tub, nyob tsis yog, ntshe nkawd chim nkawd lwm yam lawm xwb. Xyov li niam, tsis paub li os, yus twb tsis nrog lawv nyob lawv vaj lawv tsev ces yeej tsis paub li. Yog me tub, yus twb tsis nrog lawv nyob ib tse, yus twb tsis paub hais tias lawv tsev neeg lawv coj li cas, kav liam no. Koj twb mus ib hnub no ces los wb mus tsev mus nrog los noj. Li mas niam. Niam, kuv pais tom Nkauj Kiab ib pliag na. Me ntxhais, txhob taug kev os, tsam yog zoo no. Niam, kuv pais ib pliag zoj ces kuv los. Txhob mus ua si es ib pliag seb koj txiv yuav hais kom peb mus dab tsi na. Aw, paub kawg mas niam. Koj txiv yuav kom peb mus ua liaj ua teb no, tsam ib ntsis ces koj txiv ho nrhiav tsis tau koj thiab. Yog yuav mus ua teb ces kuj hais Nkauj Kiab, Nkauj Kiab nrog peb mus xwb mos. Yog mas, koj twb niaj hnub mus nrog Nkauj Kiab ua, yog tias peb ua no ces hais Nkauj Kiab tuaj nrog peb ua. Peb pliag tom Nkauj Kiab los seb kuv txiv peb mus ua tsi peb npaj. Ua li mas, kav tsij mus, mus ib pliag xwb los na. Ua li niam, paub kawg. Kav tsij mus seb Nkauj Kiab zoo dab tsi ces kom Nkauj Kiab tuaj nrog peb ua teb os. Ua li mas niam. Koj muab ua dab tsi? Tuaj los koj qab ntsuab, kuv khaws cov ntoo saum no cia xwb. Koj Meej, nag hmo hais tias nrog koj mus saib Maiv Nyiaj no, tiam sis mas lawv hais tias nyuj tawm lawm, kuv tseem mus txhom nyuj rau hauv vaj lawm, koj mus zoo li cas xwb na? Kuv mus twb tsis ntsib Maiv Nyiaj npaj qab ntsuab, kuv mus txog ces lawv tseem muab Maiv Nyiaj liam ua tub sab, mus muab lawv tham xwb. Koj Meej, es leej twg ho tseem liam Maiv Nyiaj ua tub sab thiab na? Twb yog Paj Nra thiab Nkauj Kiab nkawd na, nkawd mus nyiag Paj Nra niam cov nyiaj, nkawd liam hais tias yog Maiv Nyiaj nyiag no, Paj Nra niam thiab Paj Nra txiv twb ntxub Maiv Nyiaj kiag lawm. Koj Meej, ua cas nkawd twb ho mus nyiag ho liam yog Maiv Nyiaj tau li cas na? Twb yog nkawd nyiag, nkawd coj mus ntsaws rau Maiv Nyiaj lub hnab, Maiv Nyiaj niam ntxawm los tshawb nyiaj tsis pom, lawv mus tshawb pom nyob hauv Maiv Nyiaj lub hnab xwb. Koj Meej, yog li cas koj ho paub koj tsis hais lawv mas? Kuv kuj tsis paub thiab me qab ntsuab, tab sis kuv mus txog ces Maiv Nyiaj niam ntxawm hais rau kuv hais tias Maiv Nyiaj nyiag Maiv Nyiaj niam ntxawm li nyiaj lawm no ces kom kuv los tsev, lawv nyuaj siab no. Ces kuv los tsev, kuv los txog tom kev kuv siab tsis fwm ces kuv rov qab mus soj ces hnov Paj Nra nkawd hais tias yog Paj Nra nkawd nyiag no xwb. Es koj rov qab mus, koj hnov lawv tham li ntawd los? Tsis yog qab ntsuab, pom ob niag los cem cem ces kuv thiaj tawm mus nrog ob niag sib ceg ces ob niag tseem ua txuj los hais rau kuv hais tias twb tsis yog nkawd ua, yog Maiv Nyiaj ua xwb no ces kuv npau taws kuv npau nkawd thawb ces kuv thiaj los lawm. Kuv los ces kuv siab tsis fwm ces kuv rov qab mus soj nkawd ces ob niag los ces ob niag tham muaj plhu ntxiag ces kuv thiaj li txawj pa hem ob niag xwb. Yog li koj thiaj ua dab hem nkawd puas yog? Yog mas npawg Qas Ntsuab, nkawd txog tom kev ces ob niag tham tias yog ob niag nyiag xwb ces kuv npau taws ces kuv txawj pa thiab txawj tog pw mus hem ob niag ces ntshai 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 ob niag ces txog caug thov kiag Maiv Nyiaj niam thiab Maiv Nyiaj txiv ces ob niag niam tias tej teeb meem ntawd ces yog ob niag ua xwb no ces ob niag ces ntshai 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 xwb. Yog li koj ua dab hem nkawd, nkawd ntshai ntshai nkawd los txog caug thov, nkawd qhia koj thiaj paub tseeb tag npaum no puas yog koj Meej? Yog mas npawg Qas Ntsuab, nkawd los txog caug thov li ntawd ces kuv thiaj li paub tias tej teeb meem no yog nkawd ua no. Koj Meej, ob niag maum nqes no na, cas mus lim hiam luaj li. Yog nkawd xav hais tias nkawd ua li no kom nkawd tau koj ntawm Maiv Nyiaj los no ntag los mas. Yog los mas, ntshe nkawd xav tias nkawd yog nrhiav los tau txoj hau kev txiav Maiv Nyiaj wb kom wb tsis txhob zoo lawm no. Ob niag maum nqes no cas mus lim hiam luaj li. Tiam sis mas koj Meej, txawm tias nws yuav rhuav npaum li cas los tsis ntshai li, koj yuav kiag Maiv Nyiaj xwb ces yeej tsis ntshai li xwb mas. Txawm yog kuv tseem xav li ntawd mas npawg Qas Ntsuab, kuv xav tias yog nyob nyob no ces cia kuv mus coj Maiv Nyiaj nrog kuv nyob, kuv yuav kiag Maiv Nyiaj xwb no. Koj Meej, ob niag maum nqes no ces kuv paub nkawd qe tas os, nkawd yeej txhob txwm ua no kom Maiv Nyiaj nej txhob zoo sib hlub xwb no mas. Ob niag no ces txawm nkawd yuav ua li cas los kuv yeej tsis nyiam nkawd li os npawg Qas Ntsuab. Yog kawg mas Koob Meej, ob niag maum nqaij no cov niam muab tswv yim diam os, kuv sim muab hem kom txaus nkaus sob npaj no na. Yog mas, kuv ces kuv npau npau taws rau nkawd xwb ces kuv twb muab nkawd hem ua nws nkawd ces ntsej muag txuag tag li. Koob Meej, kuv mam li muab hem kom ua nws txaus nkaus sob kom nws thiaj paub hais tias ua phem ces mus qhov twg los dab li dab xwb no na. Ob niag tsov tom ntawd ces kuv hnov nkawd hais li ntawd rau Maiv Nyiaj ces kuv xav tias cas ob niag ntawd yuav siab phem luaj no ces kuv txawm pab hem ces ob niag ces xav ua nws ntshai ntshai puas twb yuav los li os. Koob Meej, tej zaum nws xav tias yog dab no ntag los mas thiaj ntshai mus ntawd. Yog mas, ntshe nws xav tias ntshe nws ua phem no rau Maiv Nyiaj, ntshe Maiv Nyiaj niam thiab Maiv Nyiaj txiv los ua rau nws no es nws thiaj ntshai tas npaum ntawd. Hais tsis los mas Koob Meej, yus tsis zoo nkauj ces kuj nyob tam qhov tsis zoo nkauj xwb los pob, tsis pub mus ua lub les lub les rau luag tej li. Yog los mas Qam Ntsuab, kuv los kuv yeej tsis nyiam cov niag poj niam coj niag cwj pwm zoo li no thiab. Hais tsis mas Koob Meej, cwj pwm twb tsis zoo thiab, ho tseem hais ua hais no tuaj nrhiav plaub tuaj thiab ces muab nws hem kom nws quav los ris kiag xwb mas. Yog mas, ob niag ua no rau Maiv Nyiaj ces kuv hnov ces kuv xav tias cas nkawd muaj siab phem ua li no no ces kuv npau taws kuv thiaj muab ob niag hem ces ob niag ces poj txhov caug ntau av xwb. Koob Meej, ntshe niam txiv tseem mus ua neeb saib thiab ua neeb kho pob. Tsis paub li lauj, qhov ntawd koj na, kuv hem ob niag ces ob niag ces dhia ntsej muag tuag tag mus tsev li xwb. Tsov tom siab phem no na, cia kom ua li ntawd thiaj haum os Koob Meej. Yog mas, ob niag ua ntawd ces kuv muab ob niag hem ces ob niag kuv ntshai ntshai xwb. Ua ntawd thiaj haum os Koob Meej. Nws tub Qam Ntsuab, koj tuaj los? Tuaj niam hlob. Nws tub Qam Ntsuab, koj tuaj saib kuv tus me tub Koob Meej wb xwb los koj tuaj mus hauj lwm dab tsi? Niam hlob, twb yog nag hmo Koob Meej yuav mus tham nkauj no tab mas lawv hu rau kuv hais tias kuv ob tug nyuj tawm lawm no, kuv tseem mus ntes nyuj rau hauv nkuaj lawm. Hnub no kuv rov qab tuaj ua si ntawm no xwb os. Me tub, nag hmo neb mus nws los no kuv tias cas nws mus ntev ntev na, nws hais tias lawv tseem liam nws tus hluas nkauj tub sab na, nws tseem mus muab ob niag me nyuam ntxhais ntawd hem lawm nws mam li los na ha. Niam hlob, koj tsis paub xwb os, ob niag maum nqaij ntawd ces tawm plaws xwb ces khawm rawv koj tus tub xwb mas. Me tub, es nws los kuv nug nws hais tias cas nws mus ib hnub no, nws hais tias nws mus lawv tseem liam Maiv Nyiaj ua tub sab no, nws tseem muab ob niag ntxhais ntawd hem, hem tag nws mam los na ha. Kuv tias kom nws tsis txhob mus hem ntawd tsam ib ces no lawv poob plig ces nws laib nrhiav qaib nrhiav qe mus hu lawv plig no. Niam hlob, ob niag maum nqaij ntawd ruam ruam, lawv niam ntse yus na. Me tub, txhob hais li koj ho, txhob los tau mus hem luag ua dog dig lawm. Me nyuam lawv paub ces yus lawv xiam qaib xiam qe mus hu lawv plig ntag ho me tub. Niam hlob, muaj plhus dhau os, pom kiag Koob Meej thaum twg thiab ntshaw ntshaw txiv xwb mas, tus hlub es tus hlub es no tas li xwb mas cia kom pom dab thiaj li os. Yus tsis nyiam lawv ces txhob mus ua li ntawd rau lawv na, ua zaum no yog zaum kawg lawm xwb, txhob mus ua ntxiv lawm lauj. Ua li mas niam hlob. Kuv twb hais rau kuv tus me tub Koob Meej tias tsuas pub ua zaum no lawm, tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm no. Ua li mas niam hlob, Koob Meej kuv pais tsev os. Ces koj mam li mus na. Niam hlob kuv mus os. Me tub, ntawd mus koj ho tuaj na. Mus koj ho tuaj. Mus tuaj me tub. Koj niam, nws Paj Nra pais dab tsi na? Nws Paj Nra pais tom Nkauj Kiab os. Pais dab tsi tom na? Nws hais tias nws mus seb yog hais tias Nkauj Kiab tsis ua dab tsi ces coj Nkauj Kiab los nrog peb ua teb no. Es ib pliag yog ua dab tsi no ces hais nkawd mam li los nrog peb mus ua no. Ua li mas koj niam, yuav ua dab tsi los mam li mus ua los mas. Koj niam, muaj hauj lwm ces tsij mus ua. Nkauj Kiab, koj tseem mus dab tsi? Paj Nra, ces mus tseem tuaj tom koj no. Paj Nra, yog li ntawd koj ho tseem tuaj mus dab tsi thiab no? Nkauj Kiab, kuv tseem tuaj tom koj wb tham qhov nag hmo na ha. Npaj Paj Nra, ua cas ho txawv luaj tiag, koj niam mus saib saub es cas ho hais tias tsis yog dab hem ho yog neeg, ho hais tias wb ho ua phem rau leej twg thiab, hnub no txawv dhau wb twb tsis tau ua cas thiab na yom. Yog mas Nkauj Kiab, wb twb saib tag nrho twb tsis pom leej twg li ho. Yog Paj Nra, wb twb saib tej ntawd tag los yeej tsis muaj neeg li na, ua cas koj txiv thiab koj niam nkawd mus saib saub ho hais tias yog tib neeg xwb thiab no. Yog tiag, nag hmo wb twb saib tsis muaj leej twg li na, tsam tom niag Maiv Nyiaj dev ntawd nag hmo nws twb nyob ntawm tsev thiab ho. Txawm yog Paj Nra, nag hmo Maiv Nyiaj twb nyob hauv tsev thiab na, es koj niam nkawd mus saib saub es cas tus saub ntawd hais li ntawd thiab mas. Yog kawg tiag, nag hmo mus ntsib Koob Meej tom kev na, Koob Meej twb mus tsev thiab na, twb tsis muaj leej twg thiab na. Yog Paj Nra, kuv xav tias niag poj saub ntawd ces yeej saib tsis neeg xwb los mas. Ntsej muag no los sav. Kuv xav tias tsis yog dab no, dab mas tsis ua li ntawd. Txawm yog tiag Paj Nra, kuv tseem xav ib yam koj xav ko thiab mas. Hnub no ces neb rov qab pom dab rau ob niag maum nqaij. Twb tsis pom muaj leej twg li, cas txawv luaj li ne. Yog mas Paj Nra, txawv dhau li os. Paj Nra, kuv xav tias niag poj saub es koj niam nkawd mus saib ntawd na, yeej saib tsis leej xwb mas yeej yuav tsum tsis yog li nws hais xwb os. Yog mas Nkauj Kiab. Nkauj Kiab, cas txawv luaj li os. Yog Paj Nra, kuv xav tias wb saib puas muaj leej twg li os. Paj Nra, txawv dhau li os. Ua Paj Nra, thaum twg wb tham kiag txog Maiv Nyiaj xwb na, ces dab yeej ua no tas li rau wb xwb, kuv xav tias yeej tsum yog xwb mas. Paj Nra, kuv xav tias tus saub koj niam nkawd mus saib na, yeej yuav tsum tsis leej xwb mas. Yog mas Nkauj Kiab, yog tias tus saub ntawd saib leej na, nws yeej tsis ua li no li os. Txawm yog mas Paj Nra, kuv xav tias zoo li no ces yeej tsum yog dab xwb mas. Ob niag mus nqes no khiav mus nrad lawm, kuv sim mus lav kev zog mus txoj kev pem no mus. Nej ob tug mus nqes ne, nej yuav tuag lauj. Paub tsis paub ob niag ntsuag mus nqes, kom nej tuag kiag soj. Nkauj Kiab, tsis muaj ib tug neeg li, wb yuav mus pem wb yuav mus nrad. Paj Nra, tsis paub tias yog tam sim no wb yuav mus qhov twg li zoo no na. Thov na, thov tswv ntuj tswv teb pab wb, tsis tau luag li os. Npaj no mas ua kom neb puas zis los kiag ris ntag os. Saib saib ob niag tsov tom no nws khiav mus qhov twg. No yuav cas? Ua nws quav yug los ris ntag sav. Kuv tsis me lub zog li Nkauj Kiab, Paj Nra, kuv pub koj mus. Nws dev os, kuv sim mus tav kev tom seb nws txog nws hais cas. Ua cas? Nab wb qas ntsuab. Ua cas dab hem neb na? Tsis paub li qas ntsuab, cas dab pheej hem wb li. Ua cas dab hem neb luaj na? Seb neb puas tau ua cas xwb mog. Yog tias wb txog nrad, dab cia hem wb tsis paub yog ua cas li. Ua, yog li ntawd ces dab hem neb li koj ces kuv ntshai dhau kuv rov qab os. Qas ntsuab, koj ua ib lub mus. Dab hem neb koj kuv ntshai kuv rov qab. Qas ntsuab, dab hem neb. Qas ntsuab. Yog txawm los tiag, ob niag mus nqes los ruam tiag. Txaus luag tiag ob niag poj ruam. Dab ces tseem yog kuv tus no xwb mas, kuv hem neb xwb na. Cia kom ua no thiaj tab tom haum nws xwb ntag mas. Ob niag poj ruam no phim nkawd kawg nkaus li.